Tuir planu, Timor-Leste sei partisipa Jogu SEA Games ne'ebé sei hala'o iha Tailándia fulan Dezembru tinan ne'e. Tanba ne'e, Federasaun Futeból Timor-Leste sei tau atensaun maka'as ba ekipa selesaun nasionál futeból Timor-Leste husi sub-23 no sub-22 hodi partisipa. Diretór Asuntu Servisu Selesaun Nasionál Federasaun Futeból Timor-Leste, João Maneco Soares Amaral hateten, Federasaun Futeból Timor-Leste iha tarjetu ne'ebé boot hodi lori atleta husi ekipa futeból ba hola parte iha Jogu SEA Games tinan ne'e. Futeból, husi parte federasaun, sai mós hanesan tarjetu ida, tarjetu ida ne'ebé ka federasaun sei hanoin atu ba, ne'ebé ba SEA Games ne'e ita sei tau atensaun másimu ba duni futeból, em termos de preparação. Mais ou menos ekipa sira-ne'e oras ne'e daudaun sira preparadu? Sira-ne'e maka kuaze kompozisaun ne'e mak kuaze iha hotu under 23. Depois maka tanba SEA Games ne'e kan se la sala nia under 22. Ne'e maka iha jogadór maioria ne'e iha hela under 23. Depois mak ita enkaixa tan ho jogadór balun ne'ebé mak iha under 17 mai to'o under 21. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste haktuir kona-ba treinadór ne'ebé sei hala'o akompañamentu ba ekipa selesaun nasionál sira hodi ba partisipa iha Jogu SEA Games fulan Dezembru tinan ne'e seidauk serteza tanba sei iha hela prosesu. Ha'u hanoin kona-ba treinadór, sei iha prosesu hela. Seidauk hatene sé mak ita atu deside, maibé federasaun hanoin katak ita hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e atu husu took treinadór agora daudaun ba selesaun nasionál, se karik iha posibilidade nia bele akompaña ekipa ida-ne'e. Maibé to'o agora seidauk iha desizaun, ne'e iha planu nia laran hela kona-ba treinadór. Ha'u hanoin, primeiru ita ko'alia ba saida mak bele halo ne'e preparasaun. Ita haree, imi haree katak federasaun nia be sub under 23 ne'e kan la'o hela. Agora daudaun ne'e kuaze jogadór sira ne'ebé atu ba tuir be kompetisaun sub-23 iha Xina, sira-ne'e mós maioria mak sei ba tama hotu iha selesaun nasionál ba sub-22 nian. Tanba haree ba idade, maioria sira sei tama iha ne'ebá. Hakarak hatete katak, em termos de preparasaun, ita preparasaun hela, ita la'o hela. I SEA Games mós la'ós be federasaun mak sei ba mesak, maibé kompetisaun ida-ne'e ita sei halo koordenasaun hamutuk mós ho CDTL, Konfederasaun Desportu Timor-Leste nian. Maibé ita nafatin tau target ba ida-ne'e, tanba inísiu ami kuandu mai, ita fiar ona katak ita sei bele kompete mak iha SEA Games ne'e hodi tau target ba iha ne'ebá. Ne'ebé preparasaun la'o hela. Agora daudaun ita ba, foin daudaun ba halo tuir kompetisaun ida AFF nian Jakarta, i agora prepara hela mós ba atu tuir AFC under 23 iha Xina, i ida-ne'e rentetan preparasaun ne'ebé ita atu prepara ba to'o SEA Games. Tanba SEA Games se la sala iha fulan Novembru ou Dezembru kala. Ne'ebé nia preparasaun ne'e ita la'o hela to'o iha ne'ebá. Ekipa kobertura, GMN.